Io sono Peppa Pig. E questo è il mio fratellino George. Questa è mammina. E questo è papino. La differenziata. Il signor Toro sta raccogliendo la spazzatura. È mattina presto, perciò il signor Toro cerca di fare più piano possibile. Peppa e George stanno facendo colazione. Mamma, che è sto bordello? Sicuramente è chillo scassambrello 'e Toro 'o scupatore. Ma voi non avete imparato ancora a fare la differenziata? Buttate tutto qua dentro. La prossima volta, quando è bella Madonna, vi sfratto tutto qua in terra. Mamma Pig, Toro 'o scupatore ha detto che avimma fa bona 'a differenziata. E siccome si è svacatato il secchio, ora lo riempiamo. N'ata vota, mo. Come ve lo devo dire? Il vetro si può riciclare. Ci potremmo fare bottiglie 'e pumarolo, ma questo si può riciclare. Eh, hai capito? Patata pensa sempre a mangiare. Il vetro si butta insieme al vetro nel secchio verde. La la la. Che buon giornale! Tu non sai manco leggere il giornale. Allora, il governo del fare non sta facendo... Ma poi, ah, ti, guarda che figure, ti. George, che fai col giornale di Papà Pig? Guardi le figurelle. L'ha buttato. Vabbè, tanto il giornale di oggi è tale e quale a quello di ieri. Adesso si va a fare un giro con l'immondizia. Siete pronti? Allora ci andiamo a bruscinare nel centro di raccolta. Buongiorno centro di raccolta. Coniglio Munnezza, quando mi date per sta macchina china di spazzatura? Vi ci mette dentro pure mamma Pig. Viene sempre a capo a pazzia, papà Pig. Allora, abbiamo fatto il nostro dovere, mi pare, no? Sarà contento De Luca. Chissà ne arriviamo al 90%. Papà Pig, ma la nostra macchina vola! Oh, che stai facendo? Perché non l'avete aitta sto chiuvo? E roba come ci arreterammo? Beh, se venete aí con sto chiuvo, meglio che ve ne iate a pere. E poi mi ho catto un altro chiuovo. Ah, con.